cynhaliwyd yr Eisteddfod Ryngwladol gyntaf ym mis Mehefin 1947 yn Llangollen, y dref fechan hardd honno yng Ngogledd Cymru. Roedd hi'n union wedi'r Ail Ryfel Byd ac roedd gan y trefnyddion arloesol un nod syml ond uchelgeisiol, creu heddwch a harmoni. Drwy ddod â phobl o bob cwr o'r byd at ei gilydd i gyd ganu, roedden nhw'n argyhoeddedig y gellid cyflawni cyfeillgarwch rhyngwladol a chyd ddealltwriaeth, anfonwyd gwahoddiad agored at gorau'r byd yn datgan yn oes y bom atom a roced sy'n anwybyddu ffiniau cenedlaethol yn ei gallu i chwalu a lladd. Cred Llangollen bod heddwch yn mynnu ei ofndra, boldness, sydd gryfed ar hyn a welir yn ei rhyfel. A dath y cantorion. Dethon nhw o wledydd oedd wedi disgrifio ei gilydd fel gelynion gwta flwyddyn neu ddwy'n gynharach. A thros y degawdau, mae miloedd wedi dod o dros 100 o wledydd i rannu llwyfan yr Eisteddfod. A hydden 74 mlwydd oed lenni, mae neges sylfaenol Eisteddfod Llangollen am heddwch a harmoni yn ymddangos, wel falle'n bwysicach nag erioed. Ac gweitha'r pandemig a'r cyfyngiadau teithio sydd wedi dod yn ei sgil, dyma fynd ati o'r newydd yn ysbryd Llangollen. Ysbryd sy'n gwybod nad breuddwyd gwrach yw gobaith, ond yn hytrach gweithred ymarferol, a mynd ati i wahodd pobl ledled y byd i gymryd rhan. Nawr, o ran yr elfen gelfyddydol, mae cynlluniau cyffroes i addurno pont Llangollen a'i gwedd newid yn bont Tangnefedd. Yna, mae Catrin Finch yn arwain criw mawr mewn perfformiad rhythmig cynhyrfus, ac yn ogystal â hynny, mae corau a fydde fel arfer yn cystadlu a'i gilydd wedi dod ynghyd i ganu premier byd o waith corawl Tangnefedd i gerddoriaeth gan Paul Miller a Mary Pritchard wrthi'n ddyfal yn Trefnir cyfan. Ond ar ganol y maes rhithiol, mae un babell, un pafiliwn i'w gweld, tent Tangnefedd, Peace Pavilion. Ac yn hwnnw, ar hyd yr wythnos, mae'r rhaglen amrywiol o ddigwyddiadau. Bydd trafodaeth ar beth yw Academi Heddwch gyda chyfeillion y sefydliadau yn Oland, Gogledd Pellaf Ewrop a Flandris. Trafoddir y ddarlydd heddwch wedyn gan neb llai na Begonia Lasagobastar o'r Cenhedloedd Unedig. Bydd noson Cymru yn cofio Srebrenica wedyn nos Fawrth gydag Elfir Solach, gitarydd a oroesodd y gyflafan. Panel y tangnefeddwyr wedyn yn sôn am sut i fynd ati greu heddwch yn nydd trais gyda'r athro Berit Blisman de Guevara a'r Dr Jenny Mathers o Brifysgol Aberystwyth, Jane Harris, Ysgolion Heddwch Cymru, a Jill Evans, ECND Cymru. Mae seremoni gwobre heddychwyr ifanc Cymru a chyfnewid feidd diwylliant i bobl ifanc. Mae'r manylion i gyd ar safle'r WCAA. Googlwch Academi Heddwch a Llangollen. Ond noson agoriadol y babell hon yw heno. Digwyddiad ar y cyd rhwng Academi Heddwch Cymru, Eisteddfod Gerddorol Ryngwladol, Pen Cymru, Pen Wlad y Basg, a'r Chyfnewidfa Lên. A dyma fi nawr yn trosglwyddo i Menna Elfyn, un o feirdd mwy anodedig Cymru, sy'n mynd i ddechrau rhoi cychwyn arni, cyn roi'r awennau nôl wedyn i ti Elin Haf, Griffith Jones, i'n tywys ni drwy'r cyfan. Ond cyn i mi anghofio, mae rhaid i mi roi gair o ddiolch i'r cyfieithwyr sy'n y cefndir, George a Begotio, a hefyd i Nel Howell sydd yn trefnu'r dechnoleg tu ôl y llenni. Menna, a wneud i ddechrau y daith os gweld i'n dda. Wel, diolch yn fawr, Mererid, a mae'n braf cael bod yma yn darllen cerddi heddwch. Mae'n adeg i ddarllen cerddi heddwch ac i fod yn hyfryd yr hyn y byddwn ni yn ei wneud heno. Dwi'n digwydd bod yn llywydd pen hefyd, ac mae pen, da chi'n gwybod, yn sefyll dros hawliau ysgrifenwyr. A mae yna ryfel yn erbyn ysgrifenwyr hefyd wedi bod yn ystod y degawdau sydd wedi mynd heibio. Fe ddes i at heddwch oherwydd y rhyfel yn Fietnam, ac ers hynny wedi bod mewn protestiadau lu. Ond dyma un gerdd am un brotest lle roedd Aris Thomas yn bresennol gyda ni
protest gwrth niwclear yng Nghaerfyrddin, lle ro'n ni gyd yn gorwedd ar goncrit a dychmygu sut beth byddai marw. Wel, ar ôl i RS i farw, mi sgwennes i'r gerdd hon gan gofio am y profiad o gyd gerdded gyda fe. Y gwrth dystiwr. Bu os farw unwaith o'r blaen y prynhawn hwnnw ar sgwâr not Caerfyrddin. Celanedd mwyn tangnefedd, yn goesau a brechiau ar led. Sibrwd nes, yn llawer yma, a chliwn y tych yn dylais, rhwng cariad a cherydd at gyddyn. Yna wedi'r dadebri atgyfodi am wnaethon, a'r siars ar gont siarad i ni wneud diwrnod da o waith dros heddwch. Ond gwyddwn yn iawn wrth i ti godi dy law a dynodi'r troi am adre, y byddai hydref yn flin, a'r hewlydd yn rhincio amdane. Oedodd eraill a menyd, fferi oedd garreg fferar, yn merthyr a wyddau beth oedd cydernid. I mi, a berthais ddiwrnod ar drothwy'r sabodd i yrru o'r gogledd Troellog, i dystio gyda myntau brith, gorwedd ar goncrit. Ond cadw ddiarth yw ymgyrch ddistaw bardd, nes i draw, a cholli nabod ar y byd am ryw hyd. Am foment, biost a banner dawel yn chwifio uwch ben yn un o'r cwmwl tystion. Dyna un gerdd am RS. Mae'n dda darllen honna am ei fod ei weithiau ddim bob amser yn cael ei gydnabod fel heddychwr mawr ac ymgyrchydd dros y gwrth niwclear. A'r gerdd ola dwi'n mynd i ddarllen yw am y bardd Hedd Wyn, sy'n llawen nad yw'n gwybod hanes Hedd Wyn, yn milwr a fi farw yn 1917 ac iddo ennill cader yn Eisteddfod Genedlaethol, ond wrth gwrs doedd e ddim yno a bu'n rhaid rhoi llen ddi dros y gader ar ôl dod i ddeall i fod e wedi marw. A buon ni'n 2 wythnos cyn i'w rieni ar clywed mewn llythyr i fod wedi marw. Ac felly, nes i sgwennu cerdd, nid mae yna lot o gerddi am Hedd Wyn, ond nes i feddwl am ei fam, a beth byddai fam e wedi bod yn gwneud gartre ar y fferm, a gan feddwl am wai a nyddu, a felly dyma y gerdd, y gwir yn erbyn nodwydd greithio. Truths are born sometimes late, medde John Birchall. Yn rhy ddiweddar y down at wirionedd y rhyfel mawr, i waddol a'i weddwon. Wrth i ddaid oes newydd ydym, rhai heb adnabod y llun a aeth o'r caeau glas i'w galanas, bob tafod unig heb dyst. A di hwnt ydynt, cofio nôl a wnawn, y neb nid adnabyddir. Eto gwybod yn rhy dda a wnawn am hen ddwylo a reilwyd ymhell o'r drin, yn gwau clos i gwead, dafedd 2 gainc, wrth asio pwythau i'r chwith, i'r dde, a cholli mwy wrth lethu patrymau yng ngwlau egwan y ganwyll. Rhannu o'r newydd a wnant wedyn, eithau'n gwych a gwawch, gweill, nes i'r dafedd i rwy'n i ben a distewi. O hyd mewn hyn o fyd, bydd un yn dyn oethi dyn i'w dranc, ac mewn man arall fysedd yn caboli gwisg einioes danc. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i ti am y darlleniad hwnnw ac am gyfleu'r geiriau yna mor bwerus i ni. Esgeri casgo mena eta orain Euskal poetei itza emango diegu. Orduan gogoratu euskera ulertzen ez baduzue itzulpen sistema aktibatu behar duzuela.
plazer handiz aurketzen dizuet, zai honetako lehen olerkari Euskalduna, itxaro borda, itxaro ongi etorri. Bai, mire esker, behar bada hitz bat, itxaro borda naiz, poeta bereziki batez ere, bai honan sortua, egan nahi du frantses Euskaldun horietarik naizela, txiritak erraiten zuen bezala, eta ene lagunak hor dira, Leire eta Urtzi eta Kirmen ere bai, baita Mena Elfin, behin, bai honako Euskal Erakustokian, egon ginen elgarrekin, zenta bere liburua murmurioak euskaraz, gure argitaletxean plazaratua izan da, maiatzen. Eli Tolare Txipiren itzulpenarekin, beraz, harremanak baditugula jadanik galesen eta gure artean, hori zen erraiteko. 3 poema txiki irakurriko ditut, badakit bakea dela gaurko tematika, baina hori errusiarrek ongi bazakiten, bakerik ez da gerlarik gabe. Bakea eta gerra hori biak batera doaz. Lehen poema izango da pixka bat gaurko mundu plastikoz, itoaz idatzia, poema ekologiko bat izanen da, nola apnean bizi garen. Apnean bizi gara. Eta izuak pentsamendu katuaren leize ondora bulkatzen gaitu. Hausnak sukartsuan eta monologo totalitarioan erotzen goaz. Hautsa, aldatzen zaigu, gure nahikunde zintzotik kanpo. Ohiturak sakratuak dira. Ezinbestekoak. Glaziaren temperaturari aplikaturiko uhin sismikoak neurtzeko sortuak gara. Hormaren murmurioei entzungor gaude, eta melatonina eskasez, loa ere galdu dugu. Traumatismo zerrenda edera oparituko diegu ondorengoai. Eskertuko gaituzte. Eskertuko gaituzte. Lokatzezko jauziak dira, Icebergen begietako negar anpuluak. Hala hori zen lehena. Bigarrena, eskaintzen dut bereziki untzu eta aizpei, Bilbokoen bi lagun aspaldiko, bai eta hemen diren Leire eta Bizkaitarrer. Izaro boreal deitzen da. Boreal zergatik, Islandian izan ginelarik Urtzi horretzen da, argi borealak ikusteko plazer eta emozioa handia ukan nuelako, beraz lotura egin dut, Izaro uhartea eta argi borealak, iparreko argiak. Begiak apal eta gauerdian, argi borealaren ikara orlegiak irudikatzen genituen Izaro aldean. Sumi berde piltzarek itsasgain beltza zimurtzen zuten. Mundakako talaren ilunpearen zeruzola koloreztatuz. Ez ginen bakarrik, ez ginen bakarrak. Mendeetako adiskidantzaren oial zoharrak, dirdai muskeraren hitzez azpiltzen ari ginen. Begiak apal eta gauerdian, argi borealaren ikara orlegiak irudikatuz Izaro aldean. Ezkerreko olatuaren zuritasuna. Isiltasun umilaren harilka. Gu geu ginen portuko azken itzalkiak. Izaro borealaren gauerdiko lekukoak. Eta hirugarrena, hau ere dedikaza edo dedikatoria berezi batekin, Aimar Olaizolari, pilotaria, behar bada Gales herrian ez duzu ezagutzen, pilota, hemen pilota da larun bat igandeetako jokoa, zuzenean edo telebistaren bidez. Eta Aimar Olaizola
azken 25 urte hauetako txapeldun emblematiko bat da. Messi edo takitnik edo zen kirolariren mailakoa. Eta iragan ostegunean, plazer handiz, historia tipi bat, anekdota bat, plazer handiz, zuzenean ikusi dut Irungo Urantzu pilotalekoa. Eta poema hau, eman diot eskutik eskura. Paper plegatu batean, takoak bazituen eskuan, eta takoekin hartu du poema hori, eta biziki hunkigarria zen. Eta da, pilota ere, egan behar da, munduko jokorik zaharrenetakoa dela. Mexikan ere Xixenitzan, badalako ezker pareta bat, han ere pilotan ari ziren. Uste dut Inglaterran ere, ari izan direla pilotan, joko bereziekin, eta orain bilakatu da tenisa. Beraz, badalako joko unibertsal bat, bizitzaren metafora izan daitekeena. Zenta legeak baditu biziki zorrotzak, eta lege horien baitan libertatea, bakea eta diskidantza ere denak garatzen dira. Bizitza irakaspen bat eman zigun ondagaldian ere. Galtzaile eta agian akitua zebilela zioten, gure igandeak hitzez azpiltzen dituzten tolosak eta euskitzek. Motel eta fere gabe ari omentzen labriteko frontoian. Niri alta, zoragarri jostatzen zela iduritzen zitzaidan. Saia eta saia, jo eskuin, jo esker, jo labur, jo luze. Pilota txapagainean pausatuz, hutseginez, ahurrak minbera, oinarrizko jendetasunaren ahuleziak eta ezintasunak plaza orlegirat ekarriz, jo eskuin, jo esker, jo labur, jo luze, berdinduz, eta bere hala hiru txantxo galduz, etengabe, urrunduz eta hurbilduz, saia eta saia, jo eskuin, jo esker, jo labur, jo luze, jo labur, jo esker, jo eskuin. 22. punturaino. Egon argiz eta temaz, irabazle atera zen, bizitza irakaspen bat emanez. Mil esker. Mil esker, Itxaro, mil esker. Guren artean itzuli behar dugu gure edo zure poemak ez dau. Eta behar bada Euskal pen eta pen galez egingo dugu zerbait elkarrekin. Ikusiko dugu. Benetan eskerrik asko. Eta orain, gure bigaren olerkaria, Hywel Griffiths, ein ail fardd o Gymru rwan, ac yn sicr, wrth i ni feddwl ynglyn â'r cerddi sydd wedi cael eu cyflwyno hyd yma ac yn meddwl ymlaen am y cerddi eraill sydd yn dod o dan thema heddwch, a nina Wales Pen Cymru wedi gefeillio hefo pen Wlad y Basg fel rhan o ganmlwyddiant pen rhyngwladol. Yn sicr, mae yna sylwedd, dwi'n meddwl, i ni weithio ar ragor o gyfieithiadau o bosib rhwng y ddwy iaith, gan gofio wrth gwrs bod Itxaro wedi bod yn rhan allweddol hefo cyhoeddi gwaith mena yn yr iaith Basgeg. Felly, Hywel, gai droi at ti i gyflwyno dy gerddi di. Diolch. Wel, diolch yn fawr iawn, Elin, a noswaith dda. Mae'n braf iawn cael bod yma a rhannu cerddi gyda chi. Diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad caredig i gymryd rhan. Mae'r cerddi dwi am i ddarllen yn gyntaf, ddwy gyntaf, gen i weld sydd eith o'r amser, falle na i gyrraedd tair. Mae'r ddwy gyntaf yn ymwneud gyda falle dangos solidarity gyda pobl yn rhyngwladol mwyn heddwch mewn gwirionedd. A yn gerddi dwi wedi ysgrifennu dros y blynyddoedd diwetha yn myfyrio mewn ffordd ar sut allwn ni ysgrifennu mwyn cydsefyll gyda pobl yn rhyngwladol sydd yn dioddau a sut allwn ni gyfrannu fel sgwenwyr a fel beirdd at hynna. Felly mae'r
Gerdd gyntaf yn gerdd o awdl nes I ysgrifennu chydig flynyddoedd yn ôl, ynglyn â, wel, rhannau ohoni ynglyn â y rhyfel yn y dwyrain canol a'r ffordd mae bobl gyffredin yn Gaza yn dioddau oherwydd rhyfela, a wedyn yn myfyrio wedyn ar sut mae trais mewn ffordd yn esgor ar fwy o drais tua'r diwedd. Felly Gaza ydy'r cywydd yma. Fesul ffynnon y cronir y caeau, darnau o dir yn dod fesul 1 a 2 yn eiddo yn anheddau. Cloddir pryd, cleddir parhad, delir fesul adeilad, feisydd yr hen ddefosiwn, o dan glo na'r hawlio hwn. Yn y cudd, tyllu, gwacau, dileu dan adeiladau, wrth dynhau'r cyfangau cryf, y cloddio sydd fel cleddyf. Yn y rwbel na sgwelir, mae un dyn yn dweud o'r anialdir, y deil yn adfail ei dir, deuluoedd nas dileir. Yn ei ddwylo, mae bomiau y rhyfel, eto'n crafu gwennau, malurion ryddwydion brau, I hagrwch ei daflegrau. Ac wedyn mae'r ail gerdd sydd gen I yn gerdd mwy diweddar ydy'r gwir, fel fi'n gweud yn myfyrio ar sut ydyn ni falle fel beirdd yng Nghymru o bosib yn hoffi ysgrifennu cerddi ynglyn â brwydrau y gorffennol, ac weithiau hefyd yn gweld hi'n haws I wneud hynny o bosib, ac yn haws I sôn am frwydrau sydd yn bell I ffwrdd unau oherwydd pellter daearyddol neu pellter amser. Ond wedyn yn myfyrio wedyn ar y ffaith bod mwy o angen nag erioed falle fel soniwyd ynghynt I ysgrifennu'r cerddi hynny yn lleol yng Nghymru, ond hefyd wrth gwrs yn rhyngwladol. Felly rhyw fath o alwad I ysgrifennu cerddi felly yw gweithio cerdd. Hawdd gweithio cerdd, gwthio can I ofod rhyw gyflafan, I grwsad sy'n rhyngwladol, neu I frwydrau oesau nôl. Hawdd sefyll I ddeisyfu rhyw ran fach o'r hyn a fi. Arfau oer yw arfau iaith, tariannau nas tyr unwaith, yn fyddin nawr fyddown ni dywedant o'r ddesg deudi. Dewrder y silffoedd derw a'r MacBook gwyn ydyn nhw. Anos ar dde ar gynnydd lawr y ffordd yn siglo'r ffydd. Ie, anodd iawn bob yn ddau, greu rodl a hogi'r awdlau. Anos a nhw'n agosach, lenwi bwlch ac englyn bach. Ond fe wnawn, ac awn ganwaith I roi ein cerddi ar waith. Prown a braw ar furiau'n bro, resi geiriau i'w sgwrio. Heb weld cwpled cyffredin, amser a phellter yn ffin. A wedyn un falle chydig bach ysgafnach falle I orffen yn sôn falle am y ffordd mae teithio wedi yng ngalluogi dros y blynyddoedd I ddeall llefydd eraill a phobl o lefydd eraill ac I ddod I deall I ardaloedd nhw a'i ffordd nhw o weld y byd. A hynny dwi'n meddwl y teithio hynny'n bwysig ar gyfer hyrwyddo cyd-ddeall a heddwch hefyd. A wrth gwrs mae teithio oherwydd Brexit ac oherwydd y feirws yn fwy diweddar wedi dod yn rhywbeth anodd I wneud, ond gobeithio gallwn ni dal I wneud hynny mewn rhyw ffordd yn y dyfodol. Felly diolch i'w gerdd yma. Mi fi manilyn droion bob tro y gorau erioed, gweld gwyrddni ar y meini, gweld rhyddid yn y coed. Mi yrais I trwy lydaw heb weld yr un enaid byw, yn oriau ma yn y bore a'r lleiad wrth y lliw. Mi welais Basg yn alcanydd ar drymiau'n curo'n drist, ei galar ar hyd Aragon wrth gario Iesu Grist. Mi welais demtasiynau Prag a'i gwrthod bron I gyd. Mi doddais yn y clybiau nos a rhewi ar y stryd.
Mi yfais win ar hyd y pnawn a'r sgwâr yn Rimini, a chael fy sgubo gan y gwynt o'r traeth i'n gwely i. Mi fi mi ymolonia yn hel fy mol, a chwrdd a Chymro oedd yn caru wlad yn well o fod i ffwrdd. Ar gopa bryn yn athen, mi syllais ar y lloer, y pryd dan draed yn chwilboeth ar botel gwrw'n oer. Mi grwydrais sgwariau warso un tro ar fy mhen fy hun, a mi a dyfnder fistula yn hapus a chytun. Y meisydd awyr, prysur, a llwch gorsafoedd tren. Fe gwelais cyn y tyfais i ar freuddwyd pethau'n hen. Felly, diolch yn fawr iawn eto am y cyfle i gael clywed pawb a edrych mlaen at clywed pawb arall ar drafodaeth. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i ti Hywel. Ac nawr wnawn ni droi at yr ail bardd Basgeg gyda ni ar gyfer heno. Sgericasgo eta orain bigaren oler caria aurketzen dizuet. Gogoratu euskera ulertzen ez baduzue itzulpen sistema aktibatu behar duzula. Leire Bilbao, orain hitza emango dizut. Leire, ongi etorri. Eskerrik asko, plazer bada zuen guztione artean egotea, mi esker antolatzaileoi, parte hartzaileoi eta hor beste kaldean zaudeten entzuleoi ere, pasarete hamarnaka eta. Lehenik eta behin, ze ekitaldi xume eta ederra eratzen duen ari batek, ezta? Konexio ari batek eta teknologiari esker lehen esango genuken zubiak eraikitzen aritzen garela, baina orain ariak ariei eutsi beharko diogu, konexio ari ederra hoi. Ze ederra den beste hizkuntza gutxitu bat entzutea zuen ahotik, eta zer eta poesiak ekartzen duen, poesia ere azkenean hizkuntza gutxiki bat delako, ezta? Poesia baliatuz. Bi poema irakurriko dizkizuet, ez zehazki bakearen inguruan, baina bai bakea ahalbideratzen digun horren inguruan, eta da itzulpenez, itzultzea, euskeraz itzuli hitzak, esan nahi bat baino gehiago ditu, bata itzultzea, traduzitzea, ezta? Bestea bueltan ematea eta bestea urak bueltan jasotzea. Hala dio poemak. Denok behar dugu, sortu gintuen amarengana, etxera, hizkuntzara, itzuli. Denok behar dugu, sortu gintuen ama, etxea, hizkuntza, itzuli. Denok behar dugu, sortu gintuen ama, etxea, hizkuntza, itzul diezaguten. Denok behar dugu, itzul gaitzaten, ama, etxe, hizkuntza berriak sortzeko. Beraz, itzultzaileei gure artean badira pare bat eta keinu eginez egindako poema. Eta azken finean, hizkuntza txikiek hori dute, ez? Salbatuko garela pentsatzea. Beraz, zuzenean hurrengo poema irakurriko dizuet. Azken finean, gauza gutxi dira ezinbestekoak. Abisatu gabe datorren euria bezala. Espero ez duzun ur zikin hori, zure memoriaren zuloetatik sartzen. Gauza gutxi direlako ezinbestekoak azken finean. Ametsak ere aitzakia bat, besterik ez. Inoiz izango ez garen hori izango ez garela onartzeko. Ezinbestekoak. Gauza gutxi direlako azken finean. Mina bezala, biziri gaudela oroitarazteko. Ez direlako gauza bera mina eta samina, naiz eta biek min eman. Gauza gutxi dira azken finean ezinbestekoak. Azalaren lehen mintzean gordetako beldurra bezala. Begiak, zabalik edukitzea edo salbatuko garela pentsatzea. Horixe ba, pentsatzen jarraitu dezagula, salbatuko garela
eta itzultzen jarraitu gaitezela elkar. Eskerrik asko denoi gune hau sortzearren. Azken finean uneak eta guneak sortzen jarraitu beharko dugulako. Mila esker eta horren arte. Eskerrik asko Leire, bai. Itzuli behar dugu zuren poemak, bai. Hori egongo da gure plana, Uste dut, urtzirekin hitz egingo dugu eta Laurarekin ere, zer egingo dugun. Diolch yn fawr iawn i Leire, ac wrth gwrs mae hyn yn dangos unwaith eto gymaint o gyfoeth sydd ar y thema benodol yma, a gymaint o fydd ac o fwynhad, dwi'n siŵr y bydde'n dod i ni o gyfieithu gwaith y beirdd yma rhwng yr ieithoedd fel bod cyfle i bawb fwynhau y perle da ni'n ei clywed heddiw. Gai droi nawr felly at Mererid a gofyn i Mererid wedyn i gyflwyno i cherddi hi ar gyfer yr achlysur heno. Diolch i ti, Elin. Wel, Lenny, ar y 7 ar 20 o Awst, byddwn ni'n cofio 20 mlynedd oddi ar ei 20 o fenywod adael Caerdydd am RAF Comin Greenham yn Wiltshire, Lloegr. Cartref i wersyllfa filwrol a ddefnyddiwyd yn yr 80au ar gyfer cadw taflegrau niwclear, taflegrau criws. Ac un o'r cannoedd o fenywod a gymrodd ran yn y brotest, fel dwi'n edrych ar Menna yn y ffenest fyna, wrth gwrs, ond sôn heno nawr am Helen Thomas o Castellnewydd Emlyn. Collodd Helen, heddychwraig, disglair, digraddio mewn hanes o Brifysgol Lancaster ac yn ferch ifanc. Collodd hi bywyd yn y gwrthystio, yr unig un a fi farw yno. Yn 2011, eithwyd ati godi mainc cof amdani yng Nghastell Newydd, ac oedd hyn ar fy meddwl i pan oeddwn ni chydig wythnosau cyn y digwyddiad yn Madrid. Wedi bod yn ymweld ag eglwys hardd ar ffenestri lliw a'r cerfluniau sgleiniog o Gres de Groes, cyn ymlwybro tuag oriel y Reina Sofia, a mynd yno'n bennaf i syllu ar ddarlun enwog Picasso, Guernica. Y darlun enfawr du a gwyn a llwyd sy'n ymateb i wallgofrwydd yr ymostodiad ar y dref honno yn Ebrill 1937 gan y ffasgwyr, tref, wrth gwrs, sy'n Wlad y Basg. Beth yw pwrpas celfyddyd yn wyneb rhyfel? Wel, pwy a wyr. Ond yn sicr, cododd y llun hwn a beintiwyd yn Paris dipyn o sylw i wallgofrwydd a chreulondeb rhyfela, a'r dioddefaint sy'n dod yn sgil trais ag anrefn, y dadberfeddu, y fflamau, y sgrechian, yr angau, pobl ag anifeiliaid yn dioddef. Ac o dan y darlun enfawr, roedd arwydd swyddogol yr amgueddfa yn dweud dim cyffwrdd. Wel, sut all Guernica, tref o wlad yn ffrindiau ni yma heno, beidio yn cyffwrdd, ar un fath am aberth Helen. Cerdd felly, falle, gobeithio, yn erbyn apathy sy'n yn cyflyru ni feddwl bod rhaid wrth ryfel yw hon. Dim cyffwrdd, cof am Helen. Heb fod ymhell o allorau lliwgar y paternoster a'r siantau gweddigar, mae allor arall yn denu'r twristied. Un allor ddi-liw i gynhyrfu'r llygaid. Uwch yr allor fan draw mae mab yn crogi a diferyn o waed ar ei ddwylon crawni. Rhyw fymryn o ôl y boen o farw. Dyna i gyd, i bolisio'r cerflun gwelw. A rhag i ni oed un rhy hir ger y groesfren a chofio mae'n unne a laddodd y bachgen. Mae lluniau eraill yn sglein y ffenestri, naill ochr i'r groes i roi spin i'r stori. Ond dewch nôl fan hyn, at yr allor arall, lle mae'r byd di-liw yn herio ein deall. Dewch at y fam, a'i chorff wedi rwygo. Dewch at y babi, gwrandewch, mae'n ochneidio.
dan bedol y march, ac mae gwylio'n anodd yng ngolau un lamp, na all neb I diffodd. Gwalwch y llun. Mae'n rhegu drwy'r oriel rhwng du a gwyn. Mae ofer yw rhyfel. Dim cyffwrdd. Rhaid chwalu'r rhybydd yn llwyr. Mae'n rhaid iddo'n gyffwrdd. Mae'n mynd yn hwyr. Wel honno, a wedyn yr ail gerdd hoffwn I darllen yw soned. Sgwennes I adeg ymweliad NATO a Chymru nôl yn 2014. A dwi wedi dewis hon eto oherwydd y cysylltiad ag Iberia. Y tro hwn nid â Wlad y Basg, ond â Catalonia. Wel, I ni ddim yn rhai mawr am wyliau yn y teulu yma, ond mae ambell ddinas yn denu. Ac yn Barcelona, dyma ddal bws D-do. Mae'n syniad da pan fo amser yn bryn I gael gweld y llefydd arwyddocaol I gyd. Ac yn stryd y llys genedlaethau, yr hyn yn trawodd I oedd llys genhadaeth yr Unol Daleithiau, gwlad fawr rhyddid y byd. A beth oedd I weld? Dim oll. Ond am y ffensys mawr uchel a'r gwachodwyr mor garcus, nes i'r adeilad ymdebygu'n fwy I garchar na symbol o ryddid. A chi'n cofio beth ddigwyddodd yng Nghaerdydd pan ddaeth NATO. I ffens fawr NATO o gylch Castell Cerddi, Medi 4 2014. Daeth eiliad air y genedl gyda gwlith un bore haf mihangel, a daeth gwawr ein dodi ni ar fap y byd ymhlith y gwledydd parchus, gwaraidd, mawredd mawr. Mor braf oedd gwybod mwy ein bod yn saff, bod lluoedd NATO'n cofio am ein plwy, a phlismyn o bob cwr yn gwylio'n graff, y Gymru fach a drodd dros nos yn fwy. Rhwng heilwen braf bu'n bwrw geiriau ffein, bob cam o dref Casnewydd I Gaerdydd, heb neb yn sôn am gyllyll, nac am sglein y llygaid maen yn winc y barcud cudd. A holodd neb, beth tybed oedd y sens, a ni mor hydd, fod eisiau codi ffens. Diolch. Nôl at y ti, Elin. Diolch yn fawr iawn, Mererid. Dwi'n dechrau cyffroi ynglyn â'r prosiect cyfieithu yma rhwng yn ieithoedd ni sydd fel mae Leira wedi bynegu yn ieithoedd llai, ieithoedd wedi eu lleiafrifo, wedi eu lleiafrifoli, wedi gwneud yn fychan, ond a ieithoedd sydd yn fychan neu dim ond nifer y siaradwyr sydd yn fychan. Mae'n ieithoedd ni'n fawr ac yn gallu mynegu popeth fel dyn ni'n clywed heno. Bai ysgeri casgo Mererid, o'r ein asgen oler cariaren Chandai Richi dda, Cirmen Uribe, Cirmen egon ginien o'r ein de la urte asco, emen galesen esta, o'r ein de la sei urte do, stedut. Eta, bueno, berriro ongi etorri galesera, Zoomes, ezta? Zoom bidez, orduan. Baina, benetan, itzuli berriro galesera mesedez. Orduan, zure txanda, zure hitza emango dizut, ongi etorri, Kirmen. Mila esker, Elin, eta egia zan oso polita izan zen galesera egindako bizita hura, zuen liburutegi nazionala ikusi nuen, eta zoragarria tokia, eta zoragarria jendea. Asko ikasi nuen, bidaia horretan, zuen herriari buruz, zuen hizkuntzari buruz, eta benetan liburuak erosi nituen, eta benetan izan zen, bueno, behintzat, jakin minak itzika sortu zidan bidaia bat, galesi buruz gero eta gehiago jakiteko.
Bueno, poza, hemen aspaldiko lagunak, Laura, Urtzi, Leire, oso aspaldikoa. Txikitatik ia, Leire. Eta Itxaro, eta bueno, denok, ez? Oso gozik, hemen parte hartzearen. Eta, bueno, nik bi poema, hasieran pentsatu nuen bat irakurtzea, baina, bueno, hain animatu naiz. Eta bi poema irakurriko izkizuet. Bakea edo pentsat antimilitarismoarekin lotuak biak. Zan edut, bakearen lanketa aktibo bati lotuak, bakea askotan oso izen edo hitz handia da eta galdu egiten du askotan zentzua bera ere bai. Bueno, lehenengo poema da, duela urte batzuk ja, 1985ean egon nintzen preso, Espainiako armadako soldadutzara ez joatearren. Ez ginen joaten, militarismoaren aurka egin delako, homofoboa zelako, matxista, oso lotua diktadurari, oraindik. Eta Euskal Herriko gazte askok erabaki genuen ez joatea soldadutzara, eta horren ondorioz kartzelan egon ginen horietako batzuk. Bueno, hantxe bizitakoaz edo idatzi nuen haiku sorta bat, bakizue, 5, 7, 5. Zergatik? Haikua delako poesia formarik laburrenetakoa, eta iruditzen zitzaidan isiltasunetik oso gertu dagoen forma dela haikua, ez? Eta horregatik idatzi nituen. Hainbat haiku daude garai hartaz, kartzelaldi hartaz idatziak, baina poema bat irakurriko dizuet 3 haikurekin, eta nik uste dut, gehiena nahiko tristea dira, edo bakardadea, eta bakizue, kartzel ez da toki ona, ez da egun bat pasatzeko ere. Ez da bat ere ona, eta ez dute ezertarako balio gainera, kartzelek. Eta, 3 haikutako poema bat irakurriko dizuet. Oihuak datoz murruen bestaldetik, igo lehiora. 1000 bat lagun, kartzela inguratzen, elkartasuna. Inguratuta, espetxea bera da, orain presoa. Eta bigarren poema bada bakeari buruzkoa, zuzenean gainera. Euskal Herriko bakeaz izan liteke edo mundu guztiko konfliktuei buruz. Hau da, berandu iritsi zen. Berandu iritsi zen. Berandu zen. Ordurako lo zeuden zaldiak. Zutik. Basoaren iluna beren begietan islatzen. Mantela bildu gabezegoen, ogi apurrak, janaria ozten. Dagoeneko erditu ziren haurdun zeudenak, paseoan zebiltzan gurditxoekin. Irakasleak ezabatu zuen arbeleko formula. Dantzariak kendu zituen oinetakoak, behatz zaurituak erakutsiz. Kale garbitzaileek bildu zituzten jaiak utzitako zaborrak.
Harrezkero, ez genuen kantatzeko gogorik. Berandu zen. Kasik beste egun bat izan zen ura. Garaipenak ez zuen zentzurik. Inork ez zuen derrota onartu. Berandu iritsi zen bakea. Bueno, hori zen, eta hori, bueno. Egia esan nahiko unkituta nago, eta hori, eta pozik, parte hartzearren, eta mila esker denoi, tartetxoa guztearren. Eskerrik asko, Kirmen, eskerrik asko. Diolch yn fawr iawn I ti am darlleniadau hynny hefyd. Ie, heddwch yn hwyr yn dod, neu heddwch yn hir yn dod, heddwch yn hir yn cyrraedd a'r delweddau yna. Delweddau cyfeiriodd Mererid a fi'n atyn nhw mewn cyfweliad ratio'n gynharach heddiw pan oedd yn cyfeirio at y noswaith oedd o'n blaena ni. Felly, diolch yn fawr iawn I chi. Mi wna I droi rwan at Laura Mintegi sydd yn llywydd pen Wlad y Basg. Mae wrtsi, mi welwch chi hefyd, wrtsi Rwticoechea yn y car, yn gyrru nôl I leceitio, os dwi'n deall yn iawn. Ond mae Laura falle yn rhywle lle mae modd iddi hi gyfrannu ar ran pen Gwlad y Basg. Felly, Laura, itza I emangodd I swt o'r ein. Laura, ongietori. Yes, of course. It's a pleasure to be with you today. Eskerrik asko, lehenik eta behin, zoriondu gaurko ekimen hau antolatzeagatik hain ondo, benetan hunkigarria da. Zuk beste behin ere agerian ipini duzu, agian ez dugula hizkuntza bera hitz egiten, baina bai lenguaia bera. Eta lenguaia da, hain zuzen ere, aman komunian ditugun esperientzia linguistikoak eta esperientzia literarioak. Eta hori gaur hemen ikusi izan dugu guztiok, nola garen gai elkar ulertzeko metropolitik pasatu gabe. Eta hori importantea da, hain zuzen ere, gure autonomia linguistikoa, gure autonomia literarioa eta gure izaera garatu daitekelako menpekotasunik gabe. Bagara nor, bagara gai gure artean komunikatzeko naiz eta hizkuntza jasarriak izan zuena eta gurea. Gaur abiatu den ekimen hau, ez bakarrik osatu beharko genukela konpartituz gaur hemen irakurri diren poemak, ni gogoaz gelditu naiz osotasunean ulertu ez dudana, baina gainera baita ere lehenengo harreman luzeago baten lehenengo ekimena da. Guk badugu beste ideia batzuk buruan, konpartituko ditugu, Ailinekin eta pen osoarekin, zuekin, eta espero dezagun abendurako agian, guk gure liburu azoka handiena dugunerako, ia aldugun horren inguruan elkarrekin egin beste ekimen bat eta gaur hasitako bidetik jarraitzeko. Eskerrik asko, zorionak poeta guztiei, alde horretatik nobelagileok desabantaila dugu, ezin dugu konpartitu zuekin gure novela oso bat, baina plazerra da benetan poetei entzutea. Eskerrik asko guztiei. Eskerrik asko, Laura, bai, eskerrik asko guztiei. Eskerrik asko
Itzultzaileak bai, begotxu eta George lan asko egiten duzue eskerrik asko. Eskerrik asko noski zuei denoi oso lan polita egiten duzue. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich holl gyfraniadau heno ac i'r cyfieithwyr yn arbennig am yn hwyluso ni ar draws yr gwifrau, ar draws y dechnoleg, ar draws y môr i ddod at yn gilydd. Ond cyn i ni gloi, mi hoffwn ni wahodd Mererid i ddeud rhagor ynglyn â'r hyn sydd yn digwydd yn ystod yr wythnos arbennig hon. Mererid. O'r gorau, ie, diolch i ti Elin. Dwi ddim am restru neb eto, dwi'n clywed bod nhw wedi cael eu restru ddwywaith, ond sneb wedi diolch i Elin, a dwi'n siŵr bod ni gyd yn ymfalchuon y ffaith bod gyda ni un sy'n medru Cymraeg, Basgeg a Saesneg. Iaith fach handi yw hwnna wedi'r cwbl, ac i ni'n diolchgar iawn i ti am hwyluso'r peth a tithenel. A diolch i wrth ni ddim wedi clywed i lais ond oedd gweld rhywun yn teithio yn y gornel o'n i'n teimlo, yn rhoi rhyw ddelwedd ryfedd i'r noson. Ydyn ni wedi dechrau ar y daith hon, a gobeithio byddwn ni'n gallu dod i ben â hi a chyrraedd y pen draw heb ymwgwd, ond yma, bydda hwnna'n hyfryd iawn. Wel ie, mae croeso i chi ymuno â holl ddigwyddiadau'r wythnos hon yn y Babell Heddwch yn Llangollen. Fel o'n i'n dweud, googlwch Academi Heddwch a Llangollen a fe gewch i'r ddolen i'r digwyddiadau eraill i gyd. Maen nhw'n rhad ag am ddim. Gobeithio bod chi ddim wedi blino gormod ar yr hen Zoom i'ch atal chi rhag ymuno. Mae na wledd ar eich cyfer chi. A felly na i orffen gyda'r hen gyfarchiad Cymraeg, tang nefedd, fwr rhyngom ni. Noswaith dda.